Giya bo man a kiyapakathatad ini sa ona so bangensa sa bayabaw na bangensa niyan a giyangkai a masiyo na manogod sii sa giyangkai a baloy na masamporna bo sii sa giyangkai a ona iyan. Na aya katitotito niyan na bnar dn ko giyangkai a manga ongangen tano ka kataya pagari akn aya tomatanod sa gogod. Na giyangkaya kapakapoon a giyangkaya pat a pngampong a Ranaw na pat a kapagariari a miyagidasidas ka piyagidasidas iran mambo so pat a kataw a bai sii sa giyangkaya pat a pngampong a Ranaw. Ogaid na igira sii kami, sii rkami miniisa a manga loks iyo a manga ulama. Datar a giyangkoto a kagiya na adn a tomiyawag rakn na tig iyan a Maulana, giyangkaya kakorban na miyaneg ami oto a so pito kataw na khapakay a ikorban iyan na satiman a sapi. Antaa i khapakay a timotimo sa kakorban? So magariari. Na tig iyan a aya katawi tano ron o kabangensa na so sagisagit sa apelido na giyoto i magariari. Ogaid na amay ko tolongan tano so Qur'an na aya isosorat ko Qur'an, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Innamal mu'minuna ikhwatun. Opama ko aya pagilayan na so Qur'an, na aya maana magariari na so manga taw a adn a paratiyaya iran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i kokoman iyan o. Mota ka korban, na khapakay a korban so timotimo so pito kataw. Adn a miyakaisa rakn na pmakin'g ko imanto na samanaya na pmakin'g. Na aya hokoman o kakorban, kagiya magaan so kakorban tano, kagiya kaya boka tano sa Eidul Adha na giyoto i kakorban. Sa adn a kigaga niyan o madatar a direktor aya, pakatatalingoma na congressman. Giyangkaya bangensa niyo a panimbang tano ka bo adn a riya city committee sa giyangkaya Metro Manila na giyangkaya municipality a Magingna. Aya maporo a Comelec sa giyangkaya City of Marikina na bangensa tano, wata tano sii sangkaya pamakisoka sa giyangkaya municipality. Lagid niyan, Attorney Makain, aya City Comelec sii sa Marikina City. Ay, ba, ba, maana, giyangkaya di ko miss a giyangkaya ari pagari ko IT. Di bo obra ka sangkaya page. Promoter iyan sangkaya page. Aya maana niyan na sadn sa adn a kigaga niyan on na pamasa dn sa pkharbat iyan sangkai a Eidul Adha. Datar aya o ibarat na adn a kigaga ngka sa pmasa ka sa Fortuner, na pangayag ka dn sa Fortuner. Giyangkaya kiyalaya tano service, na ba isa ko miyangaona. A plalagon pn a aya kabtowan tano sa Marawi na giya dn salan. A ba adn aya karsada a mitotompas sa Dansalan City a pphakatalingoma rktano sii sangkaya Sakba sa Malangan, da aki. A so bo so manga lansa iran. Plalagn man. Plalagn a giyangkaya tanda sa Dorogalaw a side na pphanompangan a Dansalan City. Minitakap so Muslim na miyalaya tano service. Ino akn on aya pmbaloy a muqaddima ka kagiya tomatalingoma dn a giyangkai a Eidul Adha, a giyanan so oras a pnombali tano sa korban tano. A gapakay a madakl a makadadarpa siya, ino, kiyalokan so idad iyan na di dn makakorban. Ogaid na na-fortune iyan. Masha Allah. Ino, manga bangnsa ko, na kiyalokan man a giyangkaya idad tano. Magaan tano na makanggaganata ago so manga SUV tano. Giyangkoto a biyatiya angkoto a wata akn a qari. Aya ko dn mambo biyatiya ka kasi pnggala ko sa biyatiya na. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Langon a kiyamansokan sa niyawa, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, telegram aya o Allah, na pkataama kano dn sa kapatay. Giyangkoto a kalimat zuq na aya translation iyan sa English, attorney, na taste. Pamana pkataama. Zuq. Pamana pkataama tano dn sa kapatay. Miyakataama ri sa kapatay so manga poporoy pangkatan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala ka aya dn a aloyin ta sii na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyakataam sa kapatay. Aya pn a ropaan o kapatay o Nabi sallallahu alaihi wasallam na di makaptharo so malakul maut. Kagiya makapanik na ba niyan di mapagmbilid so Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig o Nabi, "Ya malakal maut, ino ka ino?" Na tig iyan a miyatalingoma so diyandipis naan. Miyatalingoma so diyandipis naan. Kapakapmblag ko niyawa ago si badan a di dn makaptigrano. Aw na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, iba ko nga ba niyan di pagambilidan a di nga ptharoon i pagagina ka. Katawan i idad o Nabi. Aya niyan dn kiyaganap a mimbaloy a 63 years old. Mitekin. Ka inimbawata skaniyan ko ika-12 ko Rabiul Awwal. Na miyakatalingoma so malakul maut mambo ko ika-12 ko Rabiul Awwal, aya niyan dn kiya 63. Na ri manga bangsa ko, di so manga classmate akn sa 63. Miyatalingoma man aya. Miyatharo o Nabi, aya bo a mapagidad o ummat iyan, ma baina sittuna wa sab'una aman. Aya bo a tig iyan a mapagidad o manga ummat akn sii ko kalamalama o 60 na taman sa 70. Bnar man ari, Director Bong, a kna ba tano sii kakal sangkaya doniya. Kna ba tano sii permanent constituent sa giyangkaya Pilipinas. Anda so sabap na giyangkaya Dato Ismail ago giyangkaya Dasmariñas City na ago giyangkaya Pilipinas na pd aya sa giyangkaya doniya a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ad-dunya khuliqat lakum." Hadisul Qudsi aya. Inadn akn so doniya, pserbisiwan kano niyan. Aya maana doniya na under to our services. Ba ka poon so oran, Adn a alongan on, adn a kagagawii ron, adn a kadaondaw ron. Na a giyangkoto a kiyagiraw o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ad-dunya khuliqat lakum," na mapasad serbisyo so doniya, na kena ba pen mambo sekaniyan permanent, a makapasad aya serbisyo rektano, na komokomo o Allah angkaya doniya. Kena ba niyan pen kedetapiyapiya, ka komokomo niyan, nggebageba niyan angkaya doniya, na magebageba iyan a giyangkaya doniya na ipetek iyan ko ampas ko naraka o Allah subhanahu wa ta'ala. Kabenay so di on di kapamagoragisai na aya di pamagoragisaan a giyangkaya komokomo o Allah. Antonaa i sompat angkoto a hadithul qudsi? "Wa antum khuliqtum lil akhirah." An iyo kasaboti, a tig o Allah, na aya maana kiyaadn ako rekano na pantag ko sorga aken. Ka aya maana kiyaadn ako sorga na para rektano. Ay, pandapat iyo. Ba tano peniyati a bata-bataa tano na sisiring-siringan tano ba den ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, pandapat iyo. Sige tano. Giyangkaya sorga na di ako pakaayon ko pembetad sa ongangan a miyakargergeng ko na kowaan so sorga. Malbod. Malbod. Ka giyangkoto a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Piyakaikhtiyar tano o Allah subhanahu wa ta'ala, palapalaya tano den. Pakataama sa kapatay. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Aya pagltan iyan. Angkoto ayat a biyatiya aken. Na tig o Allah subhanahu wa ta'ala a panagontaman kano den sa pelotoon iyo. Ka giyangkanan a penggalebeken iyo a loto iyo na sii niyo kailay ipoon ko kapakatalingoma niyo ko kobor iyo. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Giyangkanan a di tano di galebeken a balas na di sii khakowa ka di kami sa Dato Ismail. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Giya bo angkaya kiyatiyabaya tano. Kaya gini a dato makabando. Ha? Dato makabando Abdul. Na aya miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a balas iyan na sadn sa tibaw niyan so lolot iyan a Muslim, pagari niyan a Muslim, na amay ko mbaling na aya miyakowa niyan a balas na qiratun. Aya pitharo na qiratun na satiman a palaw a bolawan. Aya kala iyan a palaw na giya palaw a Uhud. Na aya measurement a Uhud na 8 square kilometers. Mbaling tano imanto. Na aya miyasokat tano sa kiyatibawa tano sangkaya bangsa tano a si Dato Makabando Abdul, na oman i isa rktano na pakabaling sa aya miyakowa niyan a balas na maawid skaniyan sa satiman a palaw a palaya dn a bolawan a miyasokat iyan sangkaya kiyatibawa niyan sangkaya bangsa tano. Allahumma amin. Giyoto i pitharo akn. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Giyangkai a pkhasokat tano a balas na sii tano khataami ko makaoma tano ko kobor tano na taman sa tanitiyasa. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kaawidan tano a giyangkoto a miyakowa tano a balas, "Fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a wa la tujzawna illa ma kuntum ta'malun." Sii ko kapakaoma niyo rakn sa yawmal qiyamah, ay di dn a ba akn rkano ipamrak a shay, ka langon a miyanggalbk iyo a shay, na makaoma kano sa yawmal qiyamah na palapalaya akn rkano dn imbgay so balas. Samanoto na aya bo a maotang iyo na 100,000. Aya bo a maotang tano san na 1 million. Aya maotang tano roo na 5 million. Ispak ka on aki sangkaya awidan akn a satiman a palaw. Saka ko ba na ibayad akn a bolawan. Ay ba na ba? Samanaya na pag-asa. Giyangkaya agama, agama a malbod. Agama a maploto tano ko kobor. Agama a gonsi tano ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya agama, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya dn man a miyamimili sii na so Allah. Wa raditu lakumul Islama dina. Hay, sakn a tig o Allah i miyamimili, aya ipaginetaw niyo na so Islam. Manga bangsa, ino a kna ptharoa a kna ba margn so kapakasorga, one day a komplito niyo so Islam. Na o matay ka mapita a miyakomplito so Islam, imanto a miyababa sa alongan, sorga ka. One day. Aya miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man akhiru kalamihi biqawli la ilaha illallah dakhalal jannah." Sadn sa aya morikor iyan a matharo iyan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, amay ko pmblag a giyangkoto a napas ago giyangkoto a badan, na makagiraw a, "La ilaha illallah." Rka so sorga. Giyoto i skano a manga bangsa ko, o ba kano iyog a igira miyakaoma kano sa giyangkaya manga medical center, na ba iran a pthagoy sa hos angkoto a ngari o pasyente tano. Ka litag oto, odi na banwit o manga iblis. Ka so manga iblis na kiyadecide na rk iran so naraka. Ka aya kiyambaali ko naraka na kagiya miyongkir so manga iblis. Therefore, a giyangkaya naraka na rkaya o manga shaytan. Giyangkaya naraka na rkaya o manga iblis. Na ba tano? Kataya mababagr ako. Mapiya ako pn i kambabayobayo ko sa la ilaha illallah. Na wangit na kna ngaya tindoro akn sangkaya ngari akn. Na di akn khabalas sa la ilaha illallah. O ba kano iyoga? O ba kano iyoga? Na pniyatan tano a di tano pagiyog. Aya ikidiya tano sa giyangkoto a di sakarat a tonganay tano, aya pn ari manga dato, aya a di sakarat na si misis. Opama na aya di sakarat na si misis. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkaya minilbang sii a misis akn sa ko 2017, na aya kiyakowa iron sa niya o malakul maut na abadan akn sa niya. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto na doktor. Aya bo a taman a request iyan a kna tig iyan a so wasiyat ka a pphakairawat ka so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a giya ptay so Khadijah. A bnn o Nabi, pnggiraw aya Khadijah, "Qul la ilaha illallah." kakiseseneb. Oway, ari manga gari. Giyangkoto a kapekasabota tano ko misis tano na, okay, a penggoraok ka. Ka so Nabi na pekisek. Totolongan iyan si misis iyan a kapegendod iyan ko Allah na panggoraok a mambo so Nabi sallallahu alaihi wasallam.